Bom dia nha povo, mo ki stadu? Korpu riju. Grandi parti di pesoas é falsu. Falsu. Kel é un kuza ki era pa inxinadu mininu desdi jardin infantil. Grandi parti di pesoas ki nu sta ben enkontra ku el na vida, es ta sta djuntu ku bo i es ta kria até un sensason di amizadi enkuantu es meste-u. Kel é un kuza ki debe inxinadu na jardin, na skola bázika, primera, segunda klasi. Bu ta lé, bu ta faze izersísiu fíziku, bu ta prende konvive i bu debe tinha un aula interu pa splika pesoas. N sta fla nhos, kel é algu ki N prende au longu di nha vida, en ki N stevi en várius kargus, en várius puzisons i ki ainda oji N ta trabadja i N ta toma disizons ki ta influensia vida di otras pesoas. Não só na vida pública, mas na projetos privados ki N sta. Pesoas é kapaz di finji amizadi jinuínu pa bo si es meste un kuza di bo. I grandi parti di pesoas ingratu é kes pesoas ki más ta ben odia-u si bu ka kontinua ta djuda-s. É más fásil i más provável ki un algen ki bu stende mô dexa di kurti-u, gosta di bo, di sigi-u, dexa di da-u amizadi di ki un pesoa ki nunka bu ka konxe na vida. Aliás, ami, grandi parti di nhas amigus i pesoas ki ta nu ta faze kuzas djuntu é pesoas ki nunka N odja na vida. Pesoas ki nu nu ta ba ta kria. Má, kel-li é un lison ki N krê da nhos, un lison, un dika. Nhos mante karénsia ki nhos ten pa otras pesoas. Karensia ki nhos ten pa otras pesoas aprova nhos na nivel más baxu ki nhos pode. Tudu algen ki é karenti di atenson i karenti di konvíviu, karenti di aprovason, karenti di di du olhar du otru pa es ser algen, el ta panha mau. I ki sta fla nhos li é un algen ki é ben rizolvidu na vida, ten se núkliu di amigu ben fitxadu, má é un algen ki dja pasa pa txeu mumentus i txeu provason ki ta mostra ma ti ki bu txoma algen amigu, ten ki ser sangi sô, ten ki ten provas abundantis i bu ten ki ten un kuza ki pa ka ten manera di bu pasa pa un testi ki é ténpu, ki é ténpu. Ka ten amizadi di rapenti, ka ten amizadi inventadu. I oji é sesta-fera, nhos ba rifleti duranti fin di simana. É kel-la. Dika básiku, nhos baxa nhos nível di karénsia. Ka nhos ser algen karenti di sta na lugar, di sta ku algen, di faze kuzas pa odjadu. A partir di momentu ki bo é karenti, bu ta poi bu kabésa, bu vida i bu autostima na mô di otu algen. Nhos ser sima mi, korpu rixu. Nu bai.